shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindan ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni January shata 15 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata Maji ta 13 ya shani mung rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hpe madat la nga ga. Ya hti na gaw, Marku a laika daw kaba 1, kaji 40 kaw na 45. Manggang kap ai masha langai mi shi kaw du sa nna, lahput hput di let, "Nang hkraw ai rai yang, nang ngai hpe jasan japra ya lu na nin dai," ngu hpyi lajin wu ai. Shi hpe matsan yu dum ai myit hte, shi a lata ladawn nna shi hpe ahtawk let, "Ngai hkraw nngai, san pra wa nu," ngu wu ai. Shaloi jang, dai manggang ana gaw shi kaw na pru mat wa nna, shi san pra mat ai. Dai wa hpe e ja ja asadi jaw nhtawm, shabawn dat nna, "Nang kadai hpe hpa mung n tsun hkrup na lam sadi u, nang pru sa nna, jau kaba hpe na hkum madun dan u, nang san pra wa sai majaw, Mawshe matsun da ai hte maren, shagu hkungga wa nawng ya su, dai gaw shanhte a matu sakse tai na ra ai," ngu wu ai. Dai wa gaw pru mat wa nna, dai byin ai lam yawng, shawa hpe tsun shabrawng dan ai. Shi shinggan de tsun shabrawng dan ai majaw, Yesu gaw mare de adan aleng rai n shang lu nu ai. Shi gaw shingran katsi ai shara ni hkan e nga nan mat ai. Shara magup na masha ni shi kaw sa du ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jaju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, manggang kap ai wa hpe Yesu jasan seng ya ai lam na lu ga ai. Manggang ana kap ai wa, kadai rai timung, grai matsan dum hpa rai nga ai. Grau nna Madu Yesu a aten ladaw hta e manggang kap ai ni a matu, ritkawp tara ni grai law htam nga ai majaw, shinggyim uhpu uhpawng kata hta ginhka kau ai lam ni nga nga ai. Shing rai, ana zing ni yawng kaw na hkoi sai mat mayu ai majaw, n-gun da ting dat e, gwi gwi Madu Yesu a makau de sit shang wa ma ai. Ndai manggang ana kap ai wa gaw, Madu Yesu shi a ana hpe shamai ya lu ai hpe e, atsawm sha kamsham nga lu ai. Dai majaw, shi Madu hpe tsun ai gaw, "Madu, nang hkraw ai rai yang, ngai hpe shamai ya rit," ngu grai kamhpa ai hte hpyi nem wu ai. Shaloi Madu Yesu shi a hpyi nem ai nsen hpe e na ai shaloi, matsan dum myit rawng ai majaw, "Ngai kaja sai, nang myit ra ai hte maren san seng wa u ga," ngu tsun dat ai hte rau, dai manggang ana kap ai wa gaw mai tsai wa nna, shinggyim uhpu uhpawng de bai rau nga sa lu nna, hkye hkrang la ai lam lu la nu ai. Shing rai, Madu Yesu zawn anhte mung matsan mayan jam jau hkrum ai ni, yak hkak nga ai ni kaw sa du karum shingtau nga ga ai kun? Bai, kaga masha ni a myit kraw kata hkam sha lam ni hpe e madat ya nga ai kun? Dai zawn re ai ni hpe e, kaja ai ningmu hpaji jaw ya ai, shanhte hpe e n-gun jaw ga tsun ai, akyu hpyi karum shingtau ya ai hku nna, karum madi shadaw sa wa ga, ngu na n-gun jaw shadum dat mayu ai law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Zingwa Brang di htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hpe hkam madat la nga ga. Madalena lasang hkawn ra ga san hpe htai ya na nngai. Ga san gaw, hkungran ga shaka n lu ai ni hte, masha num la hte mayaw htinggaw bai de sha ai ni, nawku jawng hta ja chyum laika, Karai a mungga hti mai nga ai kun? Katolik nawku hpung a nawku daw jau ai lamang hta, shi hte shi, tsang hte tsang, magam bungli ni nga nga ai. Jau aya sakramentu hkam la sai ni gaw, misa hkungga nawng ya ai hte, kaga sakramentu ni hpe jaw ya mai nga ai. Mara raw ai, hkungran ai, chyoi pra ai hkum shabyin shatai ai, machyi ai ni hpe chyoi pra ai sau chya ya ai, kashin kamun sakramentu ni hpe jaw na ahkang lu nga ai. Wa sha daw ni n du mai ai, ra ahkyak wa ai ten hta rai yang mung, n-gun shaja sakramentu hpe jaw na ahkaw ahkang lu nga ai. Matut nna, Wa Sara aya tang da hkrum sai ni gaw, jau aya sakramentu, n-gun jaja sakramentu hte, jau aya hkam la sai ni jaw ya ai sakramentu mahkra hpe jaw ya mai ai ahkaw ahkang lu nga ai. Wa Sara aya, Kardinal aya, wa sara byin ni yawng gaw ndai madang kaw rai nga ma ai. Nawku jawng kaw Chyum laika hti na aya hpe English ga hte Lector ngu ai Chyum laika hti aya hkam la ai ni chyu sha hti ai rai nga ai. Hti na ahkaw ahkang lu nga ai. Jau tai dagassu lung taw nga ai jau tai jawng ma ni gaw, theology ngu ai Karai Kasang hte seng ai hpaji hpe lahkawng ning tup sharin awng la lu ngut ai hpang she, dai Lector Chyum mungga hti ai aya hpe e hkam la lu nga ai. Dai Lector aya ngu ai Chyum laika hti aya hpe hkam la lu ai dai ni chyu sha, nawku daw jau ai lamang hta Chyum laika hti na matu ahkaw ahkang hpe hkrak tup lu la nga ai. Maigan mungdan ni grau nna Katolik mungdan ni hta mung, hpung masha ni dai zawn re ai grai hpaji hpe sharin awng la lu ai ni hpe Lector Chyum mungga hti aya masat ya nga ai. Dai ni chyu sha, nawku daw jau ai lamang hkan Chyum mungga ni hpe hti na ahkaw ahkang jaw da hkrum nga ai. Rai tim, ndai Lector Chyum mungga hti ai aya lu da ai ni, nawku daw jau ai lamang ni grau nna, misa hkungga nawng ya ai laban nawku hpawng hkan, Madu a kabu gara shiga laika ni rai nga ai, Mahte a laika, Marku a laika, Luka hte Yawhan a kabu gara ai shiga laika ni hpe hti na ahkaw ahkang gaw n jaw da nga ai. Rai tim, anhte a mungdan hta Katolik hpung masha ni n law ai mungdan, mission country ngu ai sasana majen je shakut nga ai mungdan ni hta, kadai rai tim, Katolik hpung masha gumgai dingla, mahkawn shabrang kadai rai tim, dai ja Chyum mungga hpe hti na ahkaw ahkang jaw da hkrum nga ai. Karai a mungga hpe asan apra sha shawa masha ni chye na hkra hti lu ai wa hpe gaw, Chyum laika hti na ahkaw ahkang jaw da nga ai. Nawku daw jau ai lamang ni hta Karai Kasang a mungga hpe du dung lawm ai hpung shawa ni asan sha nga nna chye na la lu na mung, grai ahkyak nga ai. Dai majaw, anhte a mungdan hta Chyum mungga hpe atsawm chye hti ai ni hpe e nawku daw jau ai lamang hkan e Chyum laika hti na ahkaw ahkang jaw da nga ai. Karai Kasang a ga rai nga ai majaw, htap htuk manu ai masha ni mung rai ra nga ai hpe, nawku hpung hku na shadum ya nga ai. Chye chyang htuk manu ai masha ni n nga ang ai aten, shara ni hta hkan rai nna, ndai shara ni hta kadai rai tim, ja Chyum mungga hpe hti mai nga ai. Katolik nawku hpung a rit kawp tara Canon Law nambat 1752 hta matsun ai gaw, rap ra ai lam hte e masha asak hkye na, grau nna masha wenyi hkye na gaw, nawku hpung a amu magam kaba madung rai nga ai. Dai majaw, ra ahkyak wa ai ten ni hta e kadai rai tim, Karai Kasang a mungga hpe nawku daw jau ai lamang hta hti mai nga ai hpe tsun dan mayu ai. Wa Sara Byin Francis kaw nna January shata 10 ya 2021 hta e mungkan hpung masha ni hpang de e ndau shana shabra laika, Apostolic Letter Spiritus Domini, Madu a Wenyi hta ngu ai lachyum htai la lu ai matsun laika hta, nawku hpung a rit kawp tara Canon nambat 203, daw 2 ngu na hta, Karai Kasang a ja Chyum laika hpe e numsha lasha kadai rai tim, hti shana ya mai ai hpe matsun ya sai rai nga ai. Rai tim, chye chyang ai ni n nga ai shaloi, nawku hpung kaw nna aya hkam da ai ni n nga ai shaloi, kadai rai tim, hti mai nga ai hpe matsun da ya nga ai. Ga san hta lawm ai hte maren nga yang, ra ahkyak wa ai ten hta gaw, kadai rai tim, Karai Kasang a mungga hpe nawku daw jau ai lamang hta hti mai ai lam hpe htai ya lu dat nngai. Ya matut na, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Hprang Kadung Jau Ginwang, San Pawlu Sara Ninghtawn, Loi Ying mare hta nga lai wa nna, ya hpyen majan na majaw, Panghkak Jau Aseng, Loi Je Seng Ja, Asikyem kaw shanu nga ai jan Magdalena kaw lu kaw yawng gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai. Ngai san dat ai ga san hpe e myit galu galang hte grai chye na hkra htai ya sai, Wa Jau Joseph Gaw Lu Yung wa hpe mung n dang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai. Wa Jau Karai Kasang a magam hta ngwipyaw hkam ja hte san seng san pra hte prat tup jaw lup hkawm sa amnawng lu u ga, myit dum shakram dat nga ai lam shana dat nga ai. Shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, 2025 ning hpaji daw daw hta Mashalet jawng hta na ma ni hpe e myit galu ai hte, ya na zawn hpaji chye chyang hkra sharin ya nga ai sara sara num yawng hpe n dang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai hte, matut nna rai timung, hpaji sharin ya ai lam hta myit n daw ai sha, bai matut sharin ya lu mu ga ngu, chyeju dum ai hte yawng a matu akyu hpyi ya nga ai lam shana dat nga ai. Kuhkai Jau Aseng, Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw, ninggawn bum, ninghtawng kata hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Hpung Komiti magam gun myit rum manang ni yawng, myit n daw n hten ai sha, lahta na ginjaw matsun hpe, dang di dang dep ai made, jawm shakut kumhpai sa wa lu ga ngu, n-gun jaw dat lu nngai, nga na myit dum shakram dat nga ai. Prang Kadung Jau Aseng, Tunghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau Aseng, lana sara ninghtawn, lana zup ja IDP camp kaw nga ai, Zingwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan hpam du Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn nngai. Tsawra ai kanu kawa hpung masha ni e, kaja wa Karai Kasang hpe kamsham ai myit hte galoi ma akyu hpyi nga yang gaw, hpa lam hta mung awng dang ai, gade mi ru yak, gade mi yak hkak taw ai timung, tawt lai lu ai, hpyi u jaw na ra ai, akawk mu hpaw na ra ai nga hte maren, Karai Kasang hpe myit dum akyu hpyi ai lam hta galoi malap ga, myit ru ai yak ai nga nna Karai Kasang hpe n gaw n sawn, malap mani rai n nga ga, Karai Kasang hpe galoi mung myit dum akyu hpyi nga ga, yawng gaw anhte hpyi mayu ai ni byin wa na re ai ngu ai, kamhpa myit kaba hte hpyi nga ga ngu, myit lu ai daram shiga hpe hkam madat nga ai ni yawng hpe ga saw n-gun jaw dat lu nngai, nga na shana dat nga ai. Shawng nnan e Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Lai wa sai ten, Dingsing Jau Aseng, Lahtaw Hka Pra Lawk 2 daw kaw nga lai wa nna, ya ten, Mandalay, Saint John Jau Ginwang kaw shanu nga ai Jan Teresa Myit Dung Seng Bu gaw, 2025 ning, September 16 ya shani, ngai myit mada da ai, chyakat kaw rawng ai nlung, n shaw n mai rai mat ai majaw, tsinru lung ra mat ai. Tsinru lung ai ten, kanau kana nta masha ni n lu galaw ya ai, tsinru lung ai ten, ra mara galaw ya lai wa sai, Daw Hkawn Tawng hte Daw Tiri hpe n dang tsun hkra chyeju dum ai. Ngai hpa hte chyeju n htang lu ai rai timung, Wa Karai Kasang gaw shan lahkawng hpe laksan chyeju jaw na re ngu kam ai. Tsinru lung ai ten, akyu hpyi ya ai hte, ja gumhpraw ni hte karum la sai, sa du n-gun jaw la ai ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai hte, anhte kadai rai timung, jinghku kaja, manang kaja, grai ra ahkyak nga ai ngu ai hpe myit dum sawn let e, chyeju dum ai lam shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shi Mary Lu Mai shangwi shapyaw da ai, Jawng Dat Ten ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Namlimba Jau Aseng, Hkasan sara ninghtawn, Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Aseng, lana sara ninghtawn, Bumsip Pa Hpyen Yen Kyem 2 hta shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng gaw shawng nnan, Madu Karai Wa hpe chyeju dum shakawn nngai. Anhte Wunpawng mungdan hta n tara ai hku nna, shang kabye dip sha nga ai, myit n su ai, tai hpyen myen ni hpe awng padang dip la lu u ga, anhte a amyu tsaw ni a ntsa, Karai Kasang tutnawng n-gun atsam jaw ya nga let, bausin makawp maga ya u ga, akyu hpyi hkrum ya nga ai. Myu sha ni a rawt malan hkrun lam hta gwi gwi hte shawng lam hta tsap nga ai myu tsaw ni, myit kaji karen n hkrum u ga, alawan sha padang manau dip awng dang shakut shaja la lu ga matu, Du Karai Kasang lam woi ya u ga, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung Jau Ginwang, San Luka ninghtawn, Hka Shang mare kaw nga lai wa nna, ya Shwili Jau Ginwang, Nawng Lung sara ninghtawn, Nawng Lung mare kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawk Sin gaw, ningrum tau wa rai nga ai Yaku Zinghtung Htang Naw, nawku hpung lam hta grau nna shakut lu na matu, hkamja lam mung grau grau nna hkamja wa lu ga matu, Bai lai sai ten hta n nga mat sai, chyinghkai kawa Luka, Pawlu tu, chyinghkai kanu Maria, maran hkawn, moi shawng Monika, Pawlu kaw ni a wenyi, ngwipyaw ai mungdan hta ban sa nga lu ga matu, akyu hpyi ya let, myit shalan shabran la lu ga matu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Lashu jau ginwang, Loi Hkam Jau Aseng, Manlung Wurawng hta shanu nga ai jan Natalia Hang Gau Hawng Naw, ya ten hta myu hte mungdan a matu shakut shada nga ai share ninghkring ni hte, mungkan ntsa na pyaw hpa lam amyu myu hte, nang hpam tsi amyu myu jai lang let dinghku bungli hta lit n la taw nga ai kawa la ni yawng alawan myit malai lu wa ga matu hte, Myanmar mungdan alawan sha simsa wa lu ga matu, akyu hpyi myit dum let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk jau ginwang, Goi Kahtawng Zoi Bru Yang kaw nga nna, ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, hkam la lu sai chyeju mahkra a matu shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lai wa sai August shata praw 10 ya shani jau aya hpe hkam la lu sai rai nga ai. Wa Jau Clement Lagang Hkawng Se, Wa Jau Langa Tu Hkawng, Wa Jau Luka Hpau Re La Awng, Wa Jau Thomas Law Brang Awng ni yawng hpe grai na kabu n-gun lu let, Wa Jau ni langai hpra a ntsa hta Wa Karai Kasang lam woi madun ya ai hte, grai a magam bungli lam ni hta mung myit n daw ai sha, kangka ai jau prat hte matut sak hkrung ap nawng gun hpai shakut shaja nga lu ga matu, akyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Mai Ja Yang jau ginwang, Sanpyu Sara Ninghtawng kaw shanu nga ai Sara Petru Mahtu Ahtun gaw, RVA magam gun Wa Jau Mama, sara sararum ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Oktoba praw 5 ya gaw, mungkan jawng sara masat nhtoi rai nga ai hte maren, an wa ni a tsawra dik ai kanu sara num Rosa Moi Hpu Roi Yam hte, ngai hpe kaji ai ten kaw nna, dai ni du hkra laika hpaji sharin ya lai wa sai, chyeju madu sara sara num ni hte mungkan ting na sara sara num ni yawng, myit daw myit hten ai lam n nga, jawng ma ni hpe hpaji lam yan hta grau rawt jat kunghpan wa hkra, sharin achyin lam woi n-gun dat lu ga hte, myit n-gun awai na hkap madat la lu ga matu, laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jawng Dat Ten ngu ai yung mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai, nu wa hpunau jinghpaw yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shangyit hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9-4-5-1-5477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.